Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, sorry banget nih, teman-teman tenang. Tiba-tiba leher gatel. Jadi sahabat ternak, kalau ini jam berapa ya? Udah jam setengah 5 ya. Jadi kan kambing ini dibiarkan ya, sahabat-sahabat ternaknya, dibiarkan makan bebas. Jadi ketika jam-jam dia mau kita datang, mau dimasukin kandang itu, wah, jadi dia makannya bener-bener makan dia lahap. Jadi seolah-olah nggak mau masuk kandang ini. Jadi karena kan besok jam jam setengah 2 itu baru dimasukkan, baru dikeluarkan lagi dari kandangnya. Jadi itu apa ya, bener-bener lahap, bener makan dia, bener makan dia. Alhamdulillah banget ya. Jadi ini teman-temannya, saya kan baru buka buat channel ya tentang kambing gitu ya. Jadi mohon bantuan ya, subscribe-nya, like-nya dan share-nya ya teman-teman ya. Semoga channel ini bermanfaat ya. Video ini bermanfaat untuk teman-teman peternak, bisa juga menjadi hiburan buat anak-anak ya. Cuma anak saya kan, saya juga punya anak kembar nih, jadi dia kadang-kadang suka lihat binatang-binatang ternak, termasuk juga ternak kambing gitu ya. Apakah itu suaranya, bentuknya dan sebagainya ya. Jadi anak kembar saya itu senang betul dia kalau lihat binatang kambing ini gitu. Jadi bagi penonton ataupun yang suka buka-buka YouTube dan sebagainya, mencari-cari hiburan ya, menonton ternak kambing yang lagi makan ya juga termasuk satu hiburan yang asik juga gitu. Jadi kalau di sini nih ya, kalau udah jam-jam begini nih enak banget tuh ya, enak banget, suasananya sepi ya, jadi bebas ya kita mau lepaskan kambing-kambing makan gitu ya. Jadi biar kambing-kambing juga cepat gemuk, cepat sehat gitu ya. Jadi ya salah satu cara beternak kambing itu ya, kambing ya metodenya yaitu ya dengan dibiarkan begitu ya, dengan dilepaskan. Jadi kambing-kambing bisa memilih makanan sesuai dengan seleranya. Seperti kita juga kan begitu. Dan kedua, menurut youtuber yang lain juga atau menurut para peternak yang lain juga, kalau kambing yang dilepaskan begitu, kaki-kakinya lebih kuat ya, kaki-kaki kambingnya itu lebih kuat.
lebih sehat, karena kambing-kambing kalau dibiarkan begini, dilepaskan ini, dia lebih terkena sinar, lebih banyak terima sinar matahari begitu ya, dan dia lebih bebas bergerak gitu ya, dengan metode atau dengan cara diangon, dilepaskan begini atau diumbar gitu ya. Dan katanya kalau kambing yang dilepaskan begitu, yang diumbar atau yang diangon, yang atau digembalakan begitu, itu tidak rentan terhadap sakit kembung ya, kembung. Oke, sekian dulu teman-teman pencinta ternak kambing. Sekian dulu videonya, kita jumpa lagi di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.